Organizasaun Juventude Rezisténsia sente triste tanba lakon erói nasionál ida hanesan saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Hafoin falesimentu eis-Prezidente Repúblika saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 21 fulan Juñu, halo ema hotu triste no sente lakon figura di'ak ida ne'ebé sempre hatudu nia simplisidade, hahú husi funu durante tinan 24 iha ai-laran to'o agora. Juventude Rezisténsia José Nuno Lopes Guterres Sabarai hateten, hanesan Juventude Rezisténsia sente lakon tebes erói nasionál ida, tanba haree husi memória pasadu sira ne'ebé mak saudozu hala'o durante luta ba ukun rasik an. Hanesan Juventude Rezisténsia, ami sente lakon. Ami sente triste, ami sente lakon. Lakon iha ami-nia hanoin, lakon iha ami-nia fuan, lakon iha ami-nia sentimentu. Tanba ita hatene, tanba saida mak ita hatete, husi ita-nia aman veteranu sira, to'o jerasaun rezisténsia sira sempre hatete katak ita lakon. Lakon tanba ita haree memória lubuk ida ne'ebé ita-nia aman funu-na'in ida-ne'e husik hela ba ita-nia nasaun, husik ba ita-nia povu i husik ba jerasaun sira. Saudozu Francisco Guterres Lú-Olo hakotu nia jornada moris iha loron 21 fulan Juñu, ho idade 71, iha ospitál ida iha Kuala Lumpur, Malázia, wainhira bá halo tratamentu intensivu no saudozu husik hela feen-kaben no oan na'in-haat. João Bosco Dias, Benvinda Ximenes, GMN.